Ministériu Edukasaun, Juventude no Desportu, liuhusi Diresaun Nasionál Planu no Inkluzaun, halo monitorizasaun ba eskola hamutuk 20 ne'ebé kompostu husi munisípiu Baucau, eskola 10, no munisípiu Lautém, eskola 10. Formasaun durante semana rua, semana ida iha Baucau, semana ida iha Lospalos. Ne'e eskola Lospalos, eskola 10, Baucau, eskola 10. Ne'ebé formasaun ne'e hotu ona iha fulan Maiu. Iha fulan Maiu, depois agora daudaun sira halo hela monitorizasaun. Monitorizasaun dalam arti, sira fó ona formasaun profesór sira, profesór sira bá implementa iha sala de aula, entaun sira agora bá fali halo monitoriza. Begitu profesór sira tama iha sala de aula, sira mós tama hotu tuur iha kotuk. Tuur iha kotuk haree oinsá saida mak sira komprende durante formasaun nian ne'e, ne'e mak implementa duni iha be sala de aula ka lae. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.